Mes chers compatriotes, 2024 pou enn lane desizif pou nou pei. Kan an 2024, ou pou gagn lokazion swazir enn nouvo gouvernman. Si sa gouvernman la ti kapav ranvway eleksion lezislativ, kouma li'nn fer pou eleksion minisipal, ou kapav sir li ti pou fer li. Erezman, li pa kapav ranvway eleksion zeneral gras a lamannman konstitisionel de 82 ki ti propoze par nou partner, le MMM. Li enn oportinite desiziv ki bann Morisien fode pa rate. Parski lanze, li tro, tro inportan. Ou kone, ena bann moman ki arive dan lavi enn nasion, kot ou ariv a enn krwaze de semin. E ou bizin swazir ki semin ou pou pran. Swa ki ou pou fer azordi, pou desid kouma nou pou viv nou lavi pandan de deseni. Seki fer li enn eleksion krisial. Azordi, tou bann Morisien, natirelman, preokipe par pouvwar dasa, le kou de lavi. Seki nou pe viv toulezour. Tou Morisien pe trouv zekler, manier bann pri pe flanbe tou le semenn. Pa pe kapav zwenn le de bout. E zot kone zot ena dan koudvan. La ki zot fer, zot fer labous dou. Aster la, li pe dir limem bolom Nwel. Li krwar li pou kapav anbet ou ar kado ki li pe donn ou avek ou kas mem. Li pe rod kree enn ilizion de feel good factor. Ofet, se enn miraz ki li pe flot divan ou lizie. Apre sa, si par maler, nou pa konn vote, nou les nou vot divize, e MSM gagne, li pou tir 10 fwa plis ar oumem. Seki Morisien bizin, se pa enn bolom Nwel ki pran ou kas ar oumem e li donn ou kado. Seki Morisien bizin, se enn vre Premie Minis avek enn lekip konpetan e efikas, ki kapav ena kapasite pou relev bann defi ki devan nou, ki kapav aret le deklin ekonomik e kot tou Morisien kapav benefisie sa relans ekonomik la. Enn de bann premie mezir ki nou pou pran, se bes pri lesans ek dizel imediatman. Li pou ena enn lefe kaskad lor nou lekonomi. Bann Morisien ena ankor lezot preokipasion, apar kou de lavi e pouvwar dasa. Ladrog, enn gran kalamite pou tou Morisien. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.